Nyob zoo kuv ib tsoom me tub ntxhais Hmoob zoo na, kuv yog niam Vaj Kim Zeej. Ntawm no kuv yuav hais ib co lus paj huam los yog lus dab neeg neej neeg. Muaj lus ua tsaug rau nej, yog nej nyiam mloog thiab no ces nej pab qhia rau nej tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze los mloog kuv tshav naum mais Hmoob nkuav mom. Es ua tsaug kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kev vam meej na. Kuv yuav hais ib zaj neej neeg no muaj lub npe hais tias pab tau ob tug me nyuam tub no na. Peb nyob rau Thaib teb xyoo 1977 ntawd, peb nyob lub xoom Vib Nais na, lub xoom Noom Qhais. Peb nyob lub xoom Noom Qhais ces lub xoom nrad mas nws ua cov tsev ntoo ib leej li no yog tsib lub thoob plaws no ces lawv hu ua ib khub no. Ces muaj ob tug me niam txiv hluas hluas nws nyob rau li khoob ob, ces peb nyob li khoob plaub lawm, ces kem ib leej lawm. Ces muaj ib hnub yuav tsaus ntuj lauj, ces cia li muaj ib tug me nyuam tub txaus txaus hlub ces cia li quaj quaj, ces cia li tuaj zaum rau ntawm peb leej tsev ntoo ntawd. Tuaj zaum rau ntawm peb leej tsev ntoo ntawd ces cia li quaj quaj, tus me los ntswg tag, nws cia tsis paub mus qhov twg lauj, ces nws quaj quaj ces lub sij hawm peb nyob Thaib teb mas peb cov poj niam Hmoob mas peb ua paj ntaub muag xwb. Peb txom txom nyem ces peb ua paj ntaub muag rau Amelikas. Ces kuv mas kuv ua cov paj ntaub ua lub qwj zoo zoo nkauj es ntawd xwb, kuv txawj ua cov qwj ntawd xwb ces ib rau no yog 5 npaj xwb. Ces kuv rau rau siab ua ib hnub yuav luag tau ib rau xwb os, hnub tom qab ces yus tau kheev me ntsis thiaj tag thiaj tiav ib rau. Ces kuv ua paj ntaub thiab tag nrho peb cov niam tsev peb yeej txhua leej txhua tus ua paj ntaub. Ces tus me nyuam ntawd txawm quaj quaj los nws quaj lub sij hawm 3 moos kheeb, ces nws quaj quaj txog ntua 4 moos kheeb ces kuv pheej hnov nws quaj ib pliag nws ho ntsiag lawm ces kuv txawm hnov cov niam tsev os, peb ua paj ntaub leej peb nyob ntawd txawm pheej luag, pheej luag hais tias, Ua yog niag me nyuam ntawd yog quaj quaj tib tug qias neeg tag ntswg dhau li ncauj, quaj quaj tsaug zog tsim los ho quaj ceb muag tag lauj. Cov niam tsev pheej luag luag tus me nyuam ntawd. Ces kuv mob siab, lawv pheej luag luag ntev ntev ces kuv thiaj li xav zoj, Ab, cas lawv pheej hais dab tsi li ne? No ces kuv sawv tsees mus xauj na has yog ib tug me tub. Ces kuv thiaj mus muab nws puag kiag nqa kiag los. Ces kuv thiaj li coj nws los puag thiab coj nws los so ntswg thiab kuv thiaj coj nws los pub mov rau noj. Ces kuv thiaj coj nws los zov, coj nws los zov ces lub sij hawm ntawd peb nyob ntawd mas lub caij ntawd yog 7 moos kiag mas mam tsaus ntuj zuag. Ces kuv coj thaum 4 moos kheeb los zov ces txog 6 moos kheeb twb yuav tsaus ntuj lauj, tsis muaj neeg nrhiav li. Tsis muaj neeg nrhiav li ces peb nyob lub xoom ntawd mas lawv tau dai ib lub niag os, nim no paj lawj, peb Hmoob ces peb hu yooj yooj yim ua paj taub xwb. Ho xyov kuv tsis paub xyov Amelikas hu li cas ho, tej zaum Nplog mas lawv hu lub niag paj lawj los lub niag dab tsi ntawd xwb, hais lus es ntxhe nrov thoob plaws lub xoom ntawd na. Es muaj twg twg muaj teeb meem dab tsi los mus tshaj rau ntawd xwb ces tuaj ces wb ob niam txiv wb nyob rau khoob plaub ces lub tsev 21 ho hoob 10. Ces kuv thiaj yuav tsaus ntuj lauj, yuav tsaus ntuj ces 6 moos kheeb lawm lauj, ces kuv twb hais rau kuv tus txiv hais tias, Me koj txiv, tus me nyuam no ces tsis paub xyov yog nyob qhov twg, nws tsis tau paub qhia nws niam nws txiv thiab na, ces koj twb yuav tsaus ntuj ces koj mus tshaj, koj mus tshaj tawm kom lub xoom no sawv daws hnov tag nrho, koj mus qhia wb hoob naj npawb tsev thiab wb lub tsev rau seb twg twg tus me nyuam kom tuaj coj mus os no. Ces kuv tus txiv thiaj mus tshaj tag nrho li 15 nas this xwb ces tus txiv khiav khiav tuaj nqa hlo tus me nyuam lawm. Ces tus txiv tuaj txog ces tus txiv tsawv nkaus tus me nyuam nqa hlo lawm. Ces kuv tias, Yog ua cas neb tus me nyuam ho tuaj nyob li no? Nws tias, O, niag poj niam ntawd tsis tsim txiaj na, puag ta kuv tuaj mus ncaws npas es nws caum kuv tuaj lawm ces kuv xav tias ntshe niag poj niam, kuv niag poj niam yuav muab zij tseg no, poj niam tsis zij ho kuv los poj niam txawm xav tias ntshe caum lawm ces kuv yuav coj na, kuv tsis coj xwb wb tus me tub thiaj tuaj puab zoo qhov no no. Ces tus txiv tuaj muab tus me nyuam nqa hlo lawm. Ces ib me ntsis kuv cov niam tsev ntawd txawm nyog nyog kuv, lawv txawm nyog nyog kuv hais tias, Ne, puag ta peb twb tsis thub lab niag me nyuam ntawd es koj nim hlub hlub koj niam mus pab pab koj seb Hmoob tuaj nqa hlo niag me nyuam lawm Hmoob twb tsis ua koj tsaug. Kuv cov niam tsev ntawd nyog nyog kuv li ntawd. Ces kuv tau hais rau kuv cov niam tsev ntawd hais tias, Ab, kav liam mas, yus pab tsuav pab tau tus me nyuam thiab coj los cia hu kom lawv tuaj nqa mus xwb es lawv txawm tsis ua yus tsaug los tsis ua cas, ntawm no yus zoo siab pab xwb ne. Ces kuv cov niam tsev os peb ua paj ntaub ua ke ntawd mas lawv nyog nyog kuv. Ces ho txog rau xyoo 82 kuv tus txiv wb nyob Meskas teb no lauj, ces wb twb tuaj txog rau Meskas no lawm. Ces wb tuaj nyob rau, thaum ntawd wb nyuam qhuav tuaj txog Meskas teb no ces wb tuaj nyob ib co tsev luam family housing nyob hauv lub nroog Xeev Phaus no ces peb nyob rau txoj kev ib nyuag ntxhab zog ces peb leej tsev nyob nram hav zog ces hnub ntawd yog hnub Monday. Ces kuv txoj hauj lwm txawm yuav qha li ib vas thiv no lauj, ces hnub ntawd no no npis laus ob, yog lub 12 hlis lawm sub ntag, ces npis laus ob ces kuv tus nai txawm ua ntawv rau kuv hais tias kom kuv los mus thov nyiaj poob hauj lwm noj li ib vas thiv ntau es kuv lub company na mas kuv ua yog ua khoom noj, ua french fry, ua mashed potato, ua hash brown xwb, ces lawv yuav muab lawv lub company ntawd kaw ib vas thiv, lawv yuav ntxuav tej kheeb cav kom zoo zoo es peb mam rov mus ua no. Ces hnub ntawd kuv twb xav xav hais tias, ab, ib nyuag vas thiv ntau xwb kav liam tsis txhob mus thov no, tab sis kuv tus me txiv hais kuv hais tias, koj niam, li cas los yog nyiaj na, koj yuav tsum mus thov. Koj twb qha ib vas thiv ntau no mus lawv muab li cas los yuav li cas los mas no. Ces kuv xav xav kuv tias, kuv tus me txiv txhob txhob kuv ces kuv thiaj tias, ab, mus los lam mus no ces kuv thiaj mus thov. Ces thaum kuv los ces ob lub lub fais Hmoob uas kuv ntej lub peb khoob family housing no tsev luam ntawd mas Hmoob nyob coob coob thiab. Ces qhov nyuag kev nqis hav zog lauj, ces lub ua ntej thib ib nres ntsia ntsia, ces lub ntawd dhau lawm. Ces kuv xav tias npab Hmoob pheej nres dab tsi ne no, ces lub uas kuv ntej nres qhib iav ntsia ntsia, ces Hmoob lawm thiab. Ces txog kuv thib ncaj ntawm Hmoob lub fais no ces kuv thiaj nres ntsia na has, o, cas yog ib tug me nyuam tub quaj da quaj da nyob qhov nyuag ntxhab zog ntawm cov snow, ces npis laus ob thiab lauj. Ces kuv hlub heev, kuv hlub tus me nyuam ntawd heev ces kuv thiaj muab kuv lub lus fais nres kiag rau ib qho chaw kom cov lub fais los mus los txhob tab kaum lawv xwb ces kuv thiaj mus puag kiag tus me nyuam tub ntawd lauj. Ces thaum ntawd rau ntawm wb lub tsev ces nyob pas mas li 10 tawm daj xwb, nqa tus me nyuam mus ces li 1 nas this los 2 nas this twb txog hauv tsev lawm. Ces kuv thiaj mus muab tus me nyuam nqa hlo mus txog rau hauv tsev, hauv kuv lub tsev ces kuv thiaj hais kuv tus txiv hais tias, o, kuv khaws tau tus me nyuam no tom kev tau na, es nws quaj quaj, nws ev lub hnab ntawv thiab nws quaj quaj es nws twb quaj tsis tshua tau lawm na, es koj muab pas kauv nws es kuv muab kuv lub lus fais nres rog dig pem kev xwb, kuv mus kho lus fais nres tso no ces kuv thiaj li kom kuv muab pas kauv kiag tus me tub ntawd ces kuv thiaj kom kuv tus txiv saib ces kuv thiaj mus muab kuv lub lus fais coj los cauj rau ntawm wb tsev. Ces kuv tus txiv wb tau zov tus me nyuam ntawd ces wb tshawb hauv nws lub hnab ntawv ces nws tsuas sau nws lub npe hais tias Tub Thoj no xwb. Ces nim no uas wb tos li 3 xuab moos 4 xuab moos ces wb thiaj sab laj hais tias, tej zaum yuav nyob tsis deb thaj tsam no, ces cia nim no uas wb hu rau, thaum ntawd peb lub los family mas zoo li tseem hu ua xa mab khoom Hmoob los li cas xwb, hauv Xeem Phaus peb nyob ces neeg tseem tsawg tsawg ces cia wb tshaj tawm rau kom xa mab khoom Hmoob hu rau tas luaj xyuas cov xub kuj ze lub thaj tsam no seb twg twg cov me nyuam los thaum 12 moos no ces thiaj hu rau ib ntsis tas luaj thiaj tuaj quaj ces no tas luaj thiaj li nrhiav tau nws niam nws txiv. Ces twb yog li thaum 5 moos thiab los twb yuav tsaus ntuj los twb tsaus ntuj kiag lawm ces nws txiv mam tuaj coj tau tus me tub lawm. Ces tuaj coj los tus txiv tuaj coj kiag tus me nyuam lawm ces tus txiv tseem yws yws tus me nyuam hais tias ua cas koj yuav los yuam kev li no li no no xwb ces tiag tiag mas lub npav xa los yuam kev lawm ces lub npav cia li lawm. Lub sij hawm ntawd mas cov npav xub kuj no nws tseem saib xyuas me nyuam yaus tsis tshua tau zoo dheev li nim no thiab na. Ces uas tus txiv cia li coj tus me nyuam lawm xwb. Ces tau ib xyoos tom qab lawm ces lub xa mab khom Hmoob ntawd twb muab pauv los ua Los family lawm. Ces lawv tus pog laus yawm uas kam nyob hauv Los family ntawd mas nws hu ua Nkuev Dam no. Ces muaj ib zaug xyov kuv mus dab tsi txog ntawm Los family ces tus pog laus yawm ntawd mas wb cov kwv lawv yeej ua phooj ywg rau tus pog laus yawm ntawd. Wb cov kwv lawv muaj noj muaj haus los lawv yeej caw tus pog ntawd tuaj. Ces tus pog ntawd yeej paub paub kuv tus txiv wb lawm thiab. Ces muaj ib zaug xyov kuv tus txiv wb mus dab tsi txog hauv Los family ces tus pog ntawd sawv tsees los puag nkaus kuv, los ua kuv tsaug, los ua kuv tsaug hais tias, kuv tau hais ib tshaj plaub hais tias lub 12 hlis ntuj npis laus ob ntawd niam Vaj Kis Zeej tau khaws tau ib tug me nyuam no mas kuv ntseeg siab tias Twin City no muaj ib tug Vaj Kis Zeej xwb, yog koj no lawm puas yog no rau kuv ces kuv tseem ceeb kiag kuv tias, ces kuv mam xav zoj, o, yog los mas kuv tau khaws tau ib tug me nyuam es lawv twb hu tuaj qhia kuv paub hais tias lawv yuav tuaj sib hais rau ntawm nej no no ces nws mam li ua kuv tsaug hais tias, ua kuv tsaug kuv xej tau tus me nyuam tub ntawd txoj sia no ces thaum kuv mus ntsib tus pog, thaum ntawd kuv tus pog laus yawm hais li ntawd rau kuv tag ces tau li ob peb hlis tom qab ces tus leej niam mam hu tuaj rau kuv. Tus leej niam mam hu tuaj rau kuv hais tias thov txim es nws tus me nyuam poob zoo li ntawd es kuv khaws tau es nws tus txiv tuaj coj lawm xwb es mus txog nws tus me nyuam sab sab ces lawv tseem mus sib hais sib hais lus, hais plaub ntug tej no es nws ntxhov ntxhov siab es nws thiaj tsis tau hu tuaj rau kuv es ua kuv tsaug es kom nws qhia rau kuv paub hais tias nws tus me nyuam ces no no heev, no no heev lawm ces thaum nws tus me nyuam zoo los ces ob sab pob ntseg nti tawv tag ces ua rau nws tus me nyuam nim no nws tus me nyuam muaj ntsis lag lag ntseg lawm es qhia kuv paub li ntawd es tus leej niam mam hu tuaj qhia kuv paub li ntawd es kuv zaj uas neej neeg uas pab me nyuam ces los xaus li no nawb mog es peb ua neej nyob yog pom leej twg tau kev txom nyem los kav tsij pab na, kav tsij pab es yus txhob pab, txoj kev pab no ces yus txhob pab kom luag pab yus rov qab, yus txhob pab kom luag nco ntsoov yus txoj kev pab, yus txhob pab kom nim no luag qhuas yus txoj kev pab nawb mog. Yeej meem pab rau ua koob ua hmoov es huab tais ntuj mam foom koob hmoov rau yus xwb los yog pab tsuas pab tau luag xwb ces yeej yog ib qho zoo hais tias tsuas yus muaj sij hawm pab tau luag xwb na. Txoj kev pab no ces pab li yus pab tau xwb os, es tsis txhob yuav pab kom luag pauj yus tej txiaj ntsig rov rau yus na. Es peb ib tsoom me tub me ntxhais nej hluas hluas nej tseem yuav ua neej lawm yav tom ntej es yog nej pom leej twg txom nyem los kav tsij pab xwb thiab nawb mog. Es kuv lam tham tej no ua neej neeg qhia rau nej es nej ho mus pom leej twg txom nyem li cas los kav tsij pab xwb na. Es nim no txoj kev pab no ces pab dawb paug rau luag xwb os. Es kuv zaj neej neeg xaus li no, noj qab nyob zoo nej na.